Un kaso di okupashon ilegal di tereno i kaminda ku tabata tin un video tambe ku a ekspresá esei i ku ku a bini dilanti tambe pa henter pueblo i kaminda ku bo por mira ku el a el a el a laga e hendenan na Kòrsou konmové. E parti aki di mes nos a tuma nota di dje i nos riba mi inisiativa nos a invitá e meneer pa bini serka nos. Nos a hiba un kòmbersashon kuné huntu ku su sosionan kaminda ku tin palabrashonnan hasí i nos a mustra riba e echo ku un okupashon ilegal di tereno ta algu hopi serio i ku nos lo tin ku nos tabata tin ku atendé konforme nos proseduranan. Loke ku a sali for dje reunion aki ta ku tin un palabrashon ku e siman ku ta bini lo tin un kòmbersashon ku e meneer i su sosionan tokante di e kaso aki i kiko lo por hasi i kiko alternativa lo por tin pa atendé ku e asuntu aki. Punto ta ku nos ta hasi un yamada na tur hende pa e parti di okupashon ilegal di tereno. Esaki ta algu ku tur hende mester sa ku no ta na órden. Anto e parti ei nos ta sigui ku atendementu ku esakinan. Asina ta ku nos a haña un melding, anto riba kada melding nos ta bai promé na e tereno, nos ta pasa einan, nos ta wak si kiko e okupashon ilegal ta trata di dje, anto tambe nos ta wak si nos ta haña un dader, ke mester esei ta esun ku ta hasi su mes kulpabel. E promé bia ku nos bai nos no haña e mester pidi nos haña e otro dader pasobra tin mas hende ta hasiendo nan mes kulpabel na okupashon ilegal einan. Despues di nan nos haña su number di telefòn, nos a tuma kontakto kuné, el a bini na kantor, nos a papia kuné detayadamente, nos a indiké tambe ku tin kosnan ku eigenlik no ta kuadra, anto tin tin mas hende ku tin riba e tereno ei. Anto mi a bis'el esplisitamente ku nos ta nos ta den investigashon, ku asina ku e investigashon kaba tin hopi chèns di konstatá ku e uso ku e ta hasi ta ilegal, ku e lo haña un karta anto ku e tin ku baha for di e tereno. El a bai di akuerdo ku mi, el a bisa mi ku e bèrdat, el a duna mi tambe e papel kaminda ku el a hasi petishon, einan nan ta kaminda ku nos a sigui ku nos investigashon. Despues di tempu nos ta tin komunikashonnan telefóniko kaminda ku mi a bis'é ku nos ta wardando riba e parti di medimentu ku mester a tuma lugá, anto ora ku asina kaba e lo haña un karta kaminda ku ta indiké kiko lo tin sosodé ku e tereno kaminda ku el a okupá ilegal. Djenanan a yega ku mas i mas ta tin mas hende ta raspa enanan, anto nos ta bai kada bes nan pa wak, anto bo ta mira tambe ku tin mas hende ku ta hasiendo mal uso. Eri mesora bo no laga e impreshon ku e kos ta sigui bai, einan ta bin e parti kaminda ku bo tin ku pone stòpbòrdennan, anto esei nos bai awe pa hasi, anto ora nos yega nos papia kuné, mas papia kuné for di ayera, i awe tambe ora nos yega mas bolbe splik'é ku e tereno a wòrdu okupá ilegal, tin mas hende i nos a kuminsá ku nos ta pone bòchi, anto e bòchi ta indiké ku e tin ku bandoná e tereno. Esei ta e parti di domeinbeheer.